tukaj imamo akorde D, G, A, E-mol, H-mol in C. V kitici igramo. Ritem igramo 4/4, torej dol, dol, gor, gor, dol, gor, dol, dol, gor, gor. Bolj počasi. Dol, dol, gor, gor, dol, gor, dol, dol, gor, gor, dol, gor, dol, dol, gor. Ampak ga moramo igrati hitro, torej. V kitici igramo D. Prebudi se maček, tle pa E-mol, pa G. Staca si oči, pa A, pomane, dvigne rep in hitro. C, stane in A, hitro stane. Pa refren D. Naj, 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 E-mol, naj, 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 G. Naj, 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 A, naj, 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 G, E, D. Še enkrat refren. D, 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 E, E-mol. G, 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 A, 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 G, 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 D. Mačjo posteljo prezrači, mačjo suknjo E-mol pokrtači, pa G. In za zajtrk A se odpravi, krčmo pri veseli C. Kravi, pa A, veseli kravi in spet refren. Naj, naj, D, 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 G, E-mol. G, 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 A, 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 G, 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 D. Potem pa tretji del te pesmi.